Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Ar Vision hóboror surhi. Iunor mandadai Monglot zaibálla ehón foóñiccé aikká fot. Rohingya ókkolor mazé dhor foida gorér BGP ókkol fara goli. Atongwadi ókkol loi talukat nái hoi inkar goijjé Rohingya hókolla lorasora goróiya ókkole. 38 miliyon US dolaror kimot asé dé héndilla lorai saman Bormare besibálla razi óiye Indiaye. NGO adde refuji mastor ókkolor anbon jari asé Kutufalongor kempot. Bidecor hóboror surhi. Irakor dola dola morat US or hát asé hoiyé US komandore. Afriki ókkolore hámla gorar cúbat Indiar fulice dóijje fañszon asami. Al Aksar Soidar gereftari kobulor kabil no hoiyé boro mufti sáfe. UN or tahkik gorí adde dubaici ekzonor lac faiyé Democratic Republic of Congot. E hóborgín fúnoiya foijjonto foóñsibólla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Arkanot Bormar fors ókkole Rohingya ókkolore zulum goijjíl dé hín nizor sóke saibólla European Union, EU r ambassador Dr. Colin Stanbich e sordari gorí 10 zoinna dhai uggúa gelde háilla Aikkafot foóñsi Arkanor hókumot loi boitók gorí baade Arkan parliamentor dui nombor zimmadar loi alok gorí dola óiye. EU r 10 zoinna dhai híba aijja lóti 31 tarík foijjonto Monglot gór furai diyé dé fara ókkolot zai tahkik goríbar asé dé híyan zana giyé. Fara ókkol saito zaibou dé héçe bútore Burasida fara, Rabailla, Córo Gozibil, Bor Gozibil, Kiyari Farang, Lundung, Napura adde Hawar Bilot zaibar asé dé híyan hóbor fa giyé. EU r ambassador dhai Rohingya ókkole dola ói hálot tahkik goitto zadde hítarare Bormar hókumote hondilla gorí zulum goijjé dé hín adde NVC no lodde híyanolla BGP adde fulic ókkole zulum gorédde hín no dhorai buzai dibolla Rohingya activist ókkole aros gorér. Gelde 27 tarikor din Bormar Naypyidawt 72 baror militarir din banadde híbat military chief Min Aung Hlaing e decíttare hétab gorédde oktot Bormat Rohingya nái hoi duniyar muúntu misá hotá hoi baade Arkanot military adde oinno fors ókkole Rohingyar kilaf zulum nuwa gorí cúru goijjé buli fara ókkolottu Rohingya ókkole hoór. BGP ókkol fara goli Rohingyar fonná foijjé dé fuain ókkolore nicána banar buliyó hoiyé. 27 tarikor din ful hátiyar wala BGP ókkol Asimbit Hawar Bilore gíri felai maincór barir fisé guragara zoli aiccíl dé híno tuli felaibolla order diyé buli Hawar Bilottu Rohingya ekzone hoiyé. BGP ókkol fara gorí lorasora gorédde híyanolla arek mote ki goittó sar hozane hoi farailla ókkol ocántit foijjé buliyó hoiyé. Bormar hókumote oinno koumore fursot decíttar hók di Rohingya ókkolore Bormar hókumote hók no dedde hín wapes loibolla maçot laimmi dé dhaiye añára nizor hókolla laimmi ar añára honó atongwadir dhai loi talukat nái hoi boyannama niyolai diyé dé híyan gelde háilla Associated Press hoóde AP r hóborot leikké. Leká loi foila cúrut boyannama nelaiyé dé hín Arkanor Rohingya Salvation Army r nam loi nelaiyé. Zibáre yar age Faith Movement ya Al Ekin hoi dhakito buliyó hoiyé. Nizore nize basaibálla duniyar kanune ejazot diyé dé motafek Arkanot Rohingya ókkolore basaibálla añárar zeddúr takot asé héddúr takot di mumikká zaiyum buli ARSA ye boyannamat leikké. Boyannama híyanot Rohingya ókkolor hók dibolla Bormar hókumotore kuriyan dabi zanaiyé. Fúañti fúañti añára Arkanot dórmo adde koum sai honíkkare zulum nogorír buliyó hoiyé. Boyannama nelaiyé dé híyan group leader Janab Ataullaye nize baze sain gorí nelaiyé dé híyan AP r hóborot leikké. 38 miliyon US dolaror kimot asé dé héndilla torpedo lorai saman Indiyar hókumote Bormar nevi forsore besibálla razi óiye. Fanir bútottu zai dhoóñr jahaz ókkolore nicána banai fúrai feli fare dé héndilla saman ókkol Koriya adde Indiyattu kinito. Ar ehón torpedore Indiyattu kinibálla razi óiye. Bangladecór Kutufalong Rohingya refugee kempot NGOr elakar zimmadar ókkole forók gorí solluk gorér buli hoói 38 zon koumi mastor ókkol 1 Marcot e sollukot estefa dibolla mojbur óil. Híyar baade NGO ókkole hítarar loi boiçók goillé yó honókkan buzabuzit aái no fare buli mastor ekzone hoiyé. Koumi mastor ókkolor sátot bafma ókkole fuain iskulot no di farar buli yó hoiyé. Ar kempor iskul ókkolot PSC, JSC, SSC, HSC dóilla nezami talim yáto Bormar talimi nezam dibolla refugee ókkole sar. Héndilla koumi mastor ókkolore forók no gorí rakíbolla saádde híyan Arvisionot mastor ekzone hoiyé. Bidecór hóbor. Mosulor hawai hamlat dola dola manúic moijjé dé híinor wajá US óit fare buli USor commander ekzone hoiyé. Héndilla hítarar morar fise ISIS ó muzammotor kabel buli commander guwáye hoiyé. Yar baade híyanor uore tahkik zari asé buli yó hoiyé. Indiyar New Dillir geng harit Afriki ókkolor uore hamla goitto giyé dé cót cót maincóttu fulice fañs zon asól asami gereftar goijjé. Ze elakat ekzon noróinna fua mara zonor zoriya gondogol uiththé. Fuawá mara zonor fisóttu Afriki ókkolor át asé hoói hamla goróiya ókkole andaca gorér. Lekin fuawáttu nicár dabai obar óiyoré mara giyé buli yó hoitó sar. Mosjide Aksa Córifor gírattu agor zomanar alamot ókkol Israeli mistiri ókkole lari buzai feledde híyanoré rukédde ekzon Filistini soidaroré Israeli forse gereftar goijjé. Híbar gereftarire Aksa Córifor dhoóñr mufti sáfe muzammot goijjé. Ar híyanoré honóktot kobul gorá no zaibo buli yó hoiyé. Furan cis lari felon mani Aksa Córifor surot bodoli dibolla kucíc gorér buli Muhammad Huseine hoiyé. Democratic Republic of Congot UNor duizon tahkik goríya de ekzon dubecir lac Kesai Central Provinceot faa giyé, ze tará 2 háfta age lóti háñzi gilgói. Amerikar Michael Sharp, Swedi Zaida Catalan, hotá báñgi doiye Betu Teshintela, driver Isaac Kebuyi, adde duizon motorcycle soloiye Marcor 12 tarikor din háñzi gilgói. Ziyánor uore Kesimpina bagire hókumotor partiye cuba gorer. Arvisionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.